Kroidun Sar J I Kathar aphan ilitum dak kangthum karni pen anparta ilitum kangdang amei, labangso amei along mei cheri pon mei Hemphu kehai pen dak nangchetongdun song pen TVP along Organizing Secretary kehai Kursing Timung, sai hem chunbang kehai Panong Phangcho pen chenglok kethe keding kedo-an lapen nimarli atum angbong pen kehai Pi Risika Milikpi pen chenglok, rimarli atum kedo-an pen dak kachetong rong asar ro asar kethe keding Deopani homosti, Arnam Longpi homosti along committee along meiphu chunbang pen chenglok, klembangphu klembangphi kedo-an, nipi nipo phurun, riso nimso akemang phar kedo-an aphan aphrangsi ning aklong pen kachinghon lapen kachesong akardom pajir-iklo, kardom. Nelitum lam kethan apor aphrang chohangdundet athe abang lapu helo ho. Non dak nanglitum pen chingki chethan tangdet te ha Nilip homosti arlo ha Sarihuti along ta palidun sinang lang. Si hadak ta phone nanglo pen phone ningreng klinglo, si hadak ta pachetong nangkok pu jo mo kacheprak apor ilitum rong chokche dei pu amatsi aphrang chohangdundetlo, lasi dak kethe keding do-an aphan ta diya chohanglo, itu aphrang chohang nangkoklo jo. Lasi neli kethan ra padingdelo don atum. Labangso atovar hala Kirdam School theklong pen lapu nangke sui ansi ning kevanglo, pachu keng pen kevang atovar lahelo ho. Lasi halaso ahut kachetong atum dak do-ik ma la ho, keng pen kevang ahut. Do dei. Oh, kedo si ong labon. Si dak an ening do pamelo. Itum ajo apor dak kachingki chethan chetong long. Si don atum rat atum, non ke kilik apor lo, election apor lo, election pulo tangte abinong ke lake hala school along le lo kacharli osomar atum le porikha ketok ateng lo, satlang ketok he. Ningkan akangthim than bang atum, master atum lo than thanpo, mo exam arni satlang arni le tokdun kailo deng parke ningkan akangthim lo chelangpo ke lake langlut chokpo ke dei. Oh, fail detlo. Lapu-an ningkan akangthim lo kachelang kachepiduk, lo kethan kachepaduk ke lake daksi jutkoklo. Lason thakthaksi non election apor lo jo. Ilitum ta ningkan akangthim dode sangse Karbi Anglong arpan arjon atok ano kachethan kachethan. Ilitum a-Karbi Anglong ke bang kona mana aso si dak ke cherai detlo. Longle phelang pen kechenglok. Ilitum kelong nangji avoreng avarsai pen kechenglok. Ilitum keklem nangji abeha bepar a-business anta bang cherai-etlo, ilitum kelong nangji atovar ta ha bang keche kebe arong si le-etlo, ason amung dolo. Chethan piklo. Lapu-an chethan chepare det pen mo non 26 arni ke exam lo, satlang lo ke porikha lo. Halaso arni le nanglitum ke ante, nanglitum Karbi Anglong apharman komat aphan lo parjappo, komat la BJP pu tokun kut lote, an ke ke fail lo ke. Dak lo. Lasi pini dak ilitum kachingki kachinghai ke abinong ke non ke lam kirui lo. Ningkan arjon ilitum kachethan kachepere, kachethan kachimum. Kopilo kachethan ke, pini ke non ke isi kirui ason lo. Osomar atum le la ningkan arjon lo kachelang le revise pu do mati dei. Hala kacharli tang apot ko kachirui thu, ning dolang ma avelo ma pu kachirui thu he dei. Pini ke kacharjulo jo. Lasi ning doji po ketok beta. Ma koson lo. Oh. Mo pen ta sap sap ning oi, ning ke-oi ni koson rat atum asap thang oi-edet. Oh, mo pen pu alangli ta icha de bunai pu kardom ahut pu. Thang oi-edet apot alangli alang ta ningje nangkoklo. Si asap so thang oi-edet ketok beta. Oh, ri bang le cha de sita asap so nang thang dun oi-edet. Lasi don atum rat atum non ke pini ke kirui lo. Ilitum non kevangji la 26 arni le dut dutlo pulotangte kedamtang arni an kachethan tang alam an ke lake lam dak hangjangpo lapen ningkan pho non kevangji an ke lake ilitum ke chelar un-elo lake. Lasi non ta vang nangkoklo. Si kadokave ta non 26 arni ke ron kachedanlo lapen Karbi Anglong apharman, Hemprek apharman ilitum aphan nangchongthuidet asong atum kedo-an. Rat aphan kachongthui abangphu kedo-an aphan ke kangsai nangji apor lo pu mathara 26 mo nangklang achiklo Jangmi pu. 26 April 26 arni ke ilitum ke ron kachedan aphansi hem pen bar nangpo. Ron kachedan aphansi hem pen bar nangpo, lapen halabangso arni ke ilitum e-ok epran chipeme, et chipeme phunsi hala vote jok, vote kejok ahut abang ke lang peme nangji. Haladak katha sara men ta doji, lapen la symbol ta doji, la pachekeng pemesi hadak ber nangji. Hala konatne lang grangmar along kaprek adim ber rong tangte ta fail det pulo ta. Answer abang chini, konatsi ber nangji ma ke chini seta matha grangmar ne ber ampeng tangte ta siksak dak le pulo ta. Lasi Karbi Anglong arlo ke koloso aparty, koloso asong aphansi vote chipi nangji ma puke dak ke joipik. Kosonlo joipik pulo tangte, nangli party ke dak ke sonni vet. Aparty ke dopik he. Anta kethar nangji ke sonni vet. Eson abang ke, eson along abang ke doji nangli ri arvi nat ke, nangli ri arvi nat ke BJP dopo, Congress dopo, ASDC dopo, Aam Aadmi Party dopo lapen kaprek kaprek party dopik la. Haladak ke eson ver adim si bivet lo, latum aphan ke pi apotlo, athema latum ke khei alam ke chininelo. Latum ke Gurja le vang sita, ha Bongali le vang sita, Bihari le vang sita choklo latum abang ke. BJP, Congress, ASDC, Aam Aadmi Party ta latum abang ke isivet lo lake. Ibivet ok lo lake. La eson lo. Lapen non nangli ri ar inat eson dolang. Latum abang ke Karbi Anglong arlo pulotangte Karbi atum lapen inglong arat atum, pini tribal aso atum do-an si dak longle phelang lapen ason kaprek kaprek ta longchot nangpo pu kamatha atum lo. Lake ar-e nang kedo atum lo, isivet lo lake. Kopilo lake? APHLC. Non ilitum dak kachingrum adim. La isonvet lo. Anke joipiklo ke dike phar ke. Jongsi hala pu keche kebe along pachingrumdun nang pulotangte dolang kejok thai ke. BJP ma kejokji, Congress ma kejokji dopiklo. Seta pu lake, khei aphan jongsi chematha, longri aphan jongsi chematha pulotangte lake nangli ri ar-e nat la APHLC la isonvet lo. Lasi non kevangji 26 arni abang ke ilitum ke halabang keche kebe atum kachepatumtang, kachingrumtang adim abang eklai vet dot thip along ke dun nangnelo dak ke. Bang hadak ongpiklo. Non ilitum abang ke la khei isi, itum ok edi isi la inglong arat tribal aso atum kachingrum alongsi ilitum ke dak dopet nangpo. Ha bang konat mana chingrum along dodun ronglo pulotangte itum ke ingar perpo. Lasi chorolo pini Karbi Anglong arat atum ta kamatha chikirlalo. Konat ma la itum a-Karbi akhei atum inglong aso atum kachingrum, haladak si chingrumdun nangpo, chepatumdun nangpo pu mathasi pini ke dak kedo-an atum a-Karbi pen chenglok, Rengma pen kechenglok, dak Kuki pen chenglok, lapen hala Adivasi atum non ke dolo, lapen kaprek kaprek atum dak inglong arat atum an ke daksi chepatumpetlo. Lasi ladak si ilitum dothip nangpo, laso kemang chunchepik, plengpetpik abang ke ilitum arjap thip nangkokpo. Kali pulotangte ilitum non akaprek atovar ke avelo. Lasi non pini ta neli asapso rui chompo, kirui chom nang athai ke lahelo. Karbi Anglong arlo bang konat mana aso nangchanpiklo pu ilitum alam chethan chot ke jokta hala aning arlo cheponpe. Bang ko-anlo kedo ke pu la thandak nangji. Bang kipu Karbi atum ta kolam the do, thanso ke dik ak ani lo pu hedi, dodo mati. Seta non abang kalilo, APHLC atum abang ke ahanso si toklam lam poron kraipo. Ahanso toklam lam poron kraipo. Oh. La chomat dak ada hanso kalilang pu kaningje atum pulotangte chinidetlo lake. Lake BJP alongsi dopo, Congress alongsi dopo lake. Ahanso toklam lam ta kalilang pulotangte. Lasi non abang kopilo, Bokajan homosti arlo jo pu alangli cross ang ho chingthur adim. Bokajan homosti arlo kadokave vote kejok aphai bang 35,000 do. Bang 35,000 haladak dolo vote kejok amonit det. La bang 3500 angbong pen Karbi atum bang ko-anlo pu jongsi charjulo pulotangte ko-anlo chini ma nanglitum, 2000 ta plengple, 58. Karbi Anglong pu lahelo ma? Lahelo ma Karbi Anglong ke ante? Komat lo chokche, konat lo chokche ke ilitum? Pini Karbi Anglong kachari kachalon atum kechokche ajoine, Karbi Anglong apai chesak rairai ajoine si pini ke hong pen kevang atum aphan, pini penap le vang ta longle patta pihai, pini penap le vang ta beha bepar paklem hai, pini penap le vang ta election pathurdun hai. Longri longpat ahemphu komat ma pini dak hok hejok aphan ta. Lasi laso akamatha ke itum ke varphit si non ke ilitum si matha nangpo. Ilitum an lo. Akaprek ke nangmatha pi abang avelo don atum. Hemprek amen pen ilitum aphan batai batai nangkapathu komat lo, lake National Party jasemet Congress pen BJP atum. Nangkapathu koson lo, latum la jakong along dotik ahut Hemprek alam ningjeje latum de. Jakong along kedo ahut ke he, hala charibom ahut, EM, MAC keman ahut, MP keman ahut, MLA keman ahut ke Hemprek alam ningjeje. Kaningje komantu lo, mo remdet si ningje. Mo remdet aphi si ningje thuji. Pi apotlo, rat atum vote aphi thuli po ke Hemprek amen pen. Anke laso amen pensi ha anghoi along ingni jam thupo. Kedamtang Congress atum ta Karbi Anglong nangcharilo. Seta anghoi along ingni tik ahut ke Biren Singh Engti angho pen ta Hemprek alam ke ethe nat nangbarbe. Rahul Gandhi, Rahul Gandhi angho pen Hemprek alam ethe nat nangbarbe. Hemprek alam nangkebarji kali si. Laso Hemprek kopi ahormu ma neli langthu nanglang pu ke ante. Rahul Gandhi abang ningjethu. Jakong along do ahut lo lake. Non avedet aphi abang ke Hemprek alam non chehangjo. Rahul Gandhi ta mo hailote, itum Hemprek aphuthak mathaponpo pu non ningjethu-lilo. Jakong along ave aphi. BJP atum ta jakong along kave ahut ke, anghoi along ingni lang ahut ke, L.K. Advani ta vanglo, Rajnath Singh ta vanglo, Joyram Engleng ta dolo. Alanglitum kasarlang ke Hemprek aphuthak nelitum arsikjik pen mathaponji pu un-an hang sarlanglo dak Dongmukak along, ha Phelangpi along. Seta Karbi Anglong arat ta pehaidundet pen ke kopilo nangmanthu abang ke, jakong along ingnidet pen kevangthu ke dak Amit Shah pen Prime Minister Narendra Modi. Alanglitum Karbi Anglong vanglo, anke Modi kevang ahut ke MP hasi Horen Sing Bey kehailang, alangli chechaklo Karbi Anglong arat aphan. Modi kevang ahut ke, nelitum ke lam kaningje kechenglo pulotangte, la ede pen kechengsi alamthe pachondunji ke Hemprek pu ke di. Sonsi chechak mati. Ha aphi ke Narendra Modi kevang ahut abang ke ok klem pherphlar amat, jok ta Hemprek alam ningje. Inut nat ta ningje. Narendra Modi ahut pen abarbe. Anke ha aphi Horen Sing Bey aphan arjulo, nangli kachechak ke mo Modi vanglo pulotangte Hemprek aphuthak ningjeji pute, pi apotlo ningjedet ke pu ke. Lam nangvoithu abang ke, komatne hem, osomar a-birthday adam asar along ke, kacharhi alun ke lundundelo pusi nangthak ke di. Oh, sonsi nang, oh. Sonsi lam nangvoi. Ante komatsi alangliphan, o birthday ahut, adam asar ahut kacharhi alun lun-e pu komat atoi ke ante. Jo atoite ke ante. Jo atoite. Alangli methangsi kachechak neli Hemprek apharman ningjedunji pu. Alangli methangsi ningje. Jo lapuson chongthui chobai amonit atumsi plengset. Lahelo, pini Karbi Anglong arat aphan kachongthui chobai ke. Lapen non BJP asong pen kachetoidun Amarsing Tisso kehai. Amarsing Tisso kehai ta mo jakong along ingnidun lun aphi kopisi kemanji ma pu alam ke non pen chechardaklo lake. Tharve arvo pubaipet pu henot sisi ingnim hakhak te. Laso tharve ke thordakji memejo pu chini ke di. Oh, pudak thekthe sita de. Pudak thekthe he. Oh, pudak thekthe sita lapu henot sisi dia. Thordakji bon to tharve ke pu itum chini ke di. Lasi Amarsing Tisso ke haida non ledunde aphrang sita thordakji pu ke chini pamelo lake. Kosonlo? Non dak Karbi Anglong Autonomous Council along EM manbom ahut ta, non ta Karbi Anglong arat aphan longle apatta kipi thekthe dona si buirui lang yo. Longle apatta pi thekthe. Lapen la tovar kapathe pu, la four way highway pu hedi, laso tovar kapathe pu amen pen penang atum ahidi alongle chiri kep, mane alongle chiri phli, mane alongle chiri isi pu ponthin ponthin dolo ho. Halahei atangka vang ke ahemphu atum abang chelongle. Komane abang longdun thuchit sita, achitim ta chelong unde. Lapusonsi chongthuilut chongthuilut non keman. Anke Karbi Anglong arat aphan reng-ak ak pini kapachobai theklor theklor, emek athengno, eno athengno koson chobai tekang abang ke. Chuolom Karbi Anglong arat thurpak hala PGR VGR along pen eviction klem nangji, tharle nangji puke, nangtum chinilo ke di? Chinilo ke di? Ilitum akorte aphan le aphu theng-ak ak he di? Laso apot itum thurpaklo Karbi Anglong arat det. Halaso kethurpak ahut Amarsing Tisso kehai abang hadak arjap lun, rat athengno si ningje tekanglo. Sarthe Phangcho alongle along Bihari doni don thom atum do, longle kacherai pidat ningkan thomkep bak dolo. Halabangso longle along pen non nangkeleji Therepo achiklo throksi arni, March achiklo throksi arni ke eviction mate lahai a-Bihari atum aphan tharle phut ko puke chechak tekanglo ke di. Oh, labangso a-video, alam arjan ketheklongle abang dolang putangte muda peklang phui de choklo. Throksi arni, throksi arni tharleji, eviction klemji pu chechak pame mat jo. Therepo achiklo pini kwan lo ingkoi ra hini lo bo. Ingkoi ra hini lo. Throksi arni ta eviction ta avelo, thangta avelo. Doklip. Sarthe Phangcho amekkri buset. Ningkan thomkep lo labangso longle aphuthak alang kachethan. Lasi ilitum aphan, rat aphan reng-ak ak, arjap phong ingni phong ahut jongsi iphan nangchobai hai pulotangte, ha anghoi along pangidun lun ke lake, rat aphan ke lake ingthulut po thangta kalilo lake. Lasi pini Karbi Anglong arat, la ephe alam nangchini peme nangpo, candidate ahin pen langdam sita kachedamji ke, Amarsing Tisso kehai lapen itum Sar J I Kathar si chedanpo. Anke Amarsing Tisso kehai kosonsi keklem kedam abang non het ta nangtum athengno ta paklang-etlo. Election non chiklo ejon avelo jo, la chiklo ejon aphrang aphrang ta nangchobai tekang hai lang pulotangte, anpar ke kopisi dolang ma. Lahelo arjelo. Ahok pen arje lahelo. Seta itum Sar J I Kathar, alangli boreng abasai klemtik ahut, ha Karbi Anglong pen angtan adim sitame, konat nat ma arpu ketang adim ke alangli pini klemdam pame, halabangso aning kangsam pini ane ta dolang. Lapen Karbi Anglong arat aphan amek apithang tekanglo, edet elongri itum, Sixth Schedule aron pen ilitum cheraikom nangji pu ta ilitum aphan nangthan nangmum tekanglo. Lasi candidate ahin le pangbar lam sita, kethir klong ke ilitum Sar J I Kathar helo. Lapen party le pangbar, party ke lake pangbar thai masi avelo lake. Party ke nangli pangbar thai masi avelo. Edet elongri apharman jongsi itum vote piji pulotangte lake APHLC pen akaprek ke avelo lake. Lam helo. Lahelo. Lasi, don atum rat atum, apor alam dokok jo, neli ta lam kethan abang pading ung telo, than kethan ung lang sita hadak ta apor nangkoi non ta ghonta hini abang nangkok lang kedam ta. Ching ching koko. Lasi neli ake-ong alam abang ke than kang un-edetpo, non kejutsi Hemprek alam, apan chobai tekang alam neli dak than kang dak ko ho. Hemprek ke BJP asong atum, Congress asong atum nangvanpiji ma, nangvanpipe ma pu alam ke itum ke la kacharju ke ington nangpo don atum. Van nangpo, nangpi nangpo pu kamatha ke ington nangpo lake. Avelo, jutlo. Kosonlo kejut pulotangte, ha parliament along, Hadak Kokrajhar pen kethurdun Biswajit Daimari pu MP aphrang dolo. Alangli parliament along arjulo. La sorkar atum Hemprek aphuthak, Article 244A aphuthak kopilo kamatha ke pu arjulo. Halaso ahut lamvoi kipi ke lahelo. Hemprek kipiji alam ke aphi alam lo. Dak state government atum ta, state asorkar atum ta, laso Hemprek pinangji pu aron konatsi ketok ma lake paprai thu nangpo pusi pu. Repeal pu de, English alam theke repeal pusi pu. Paprai nangpo pu abang. Hemprek nangpiji pu alam ke jut-etlo lake. Avelo. Lasi neli pulo, non ephong MP election, MP election ahut hala manifesto pu do mati. Manifesto pu ke la netum asong pen jongsi election hailo pulo tangte, kopi pisi keklemji ma pu a-list do mati. Laso alo lo he. Laso alo achet along jongsi Hemprek alam jongsi ketokpon dokok pulo tangte, alo ingsek pet ra menthu bor-idetlo. Menthu pen ingti tharmit bor-idetlo. Oh. Avelo puta latumsi thanpen nang paprai nang puta ningje thulang, ako non ke nangpiji pu nangchaksa nangchakthu pu tangte menthu bor-idet nangpo laso alo achet abang ke. Lahelo neli puji ke. Si, neli lamthe nangtum athengno kethanji ke pon-etlo, si kadokave pini dak kethe keding do-an, kachetong do-an aphan sita lamthe nangkajudun thek apot, chorolo, si nangtum kadokave aphan choro charbom si lamthe tengtongkoklo, kardom.